Iya. Liak Desti kang kinaran begitu. Siapa kang namanya? Dadiang kita. Wah, lekas menadining Desti maronikang jagat. Warah lawan I Calonarang. Ih, jani Nyai Liak Desti. Nyén adan, nyén adi Nyai dadi bani, Nyai dini ngelekas di wewidangan Puri Nida. Pegang! Hah? Sing kena ban Nyai ngingetang goban wakéné? Hah? Sing kena ban Nyai ngingetang goban wakéné? Harus liang kacamata, yo. Ngiling wajib. Pas. Waké sing ada lén, né madan I Madu Segara. Ih, suba jelas. Né madan Madu Segara. Ané tolak iba pidan. Don menaja sing bana. Wantah ipun I Madu Segara, Ratu. Iya. Siap ya, Bla. Apa waramu Madu Segara? Wét cuy. Lihat lu di siu China. Iya. Eh, da sombong Nyai nah. Da bungut gén Nyai apa? Né waké jani suba ngelekas. Paling baca gedé. Baca gedé sing bisa. Eh, lihat nista, Nyai. Dong sebedak badan wadon di Calonarang. Dong kapan? Wah, ada lihat, Desti. Wah, mukul akan kuyajanan sira di Calonarang. Sombong. Iya. Nyai mula yang nista, bani. Oh, wah, panugrah. Yang yanging Betari Durga, Pancarura Gajah. Sing Nyai nawang Ida Betari, yang yangan Ida Betari Durga. Mapi-mapi, Nyai mara bisa ngelekas benarining budak setegal. Nenak mangkiatnya yatna, kéngkén makenah Nyai jani. Bang. Eh, Calonarang. Tengah, Budi. Waké mai sing ada lén, waké kal ngwales sakit atin wakéné. Tuh, ya, kéngkén sakit hati ya, kurang sampai mati. Waké mai kal ngetohan, neked dija kawisésan Nyainé, neked dija wikan Nyainé. Sayu waké Ratu Betari. Ya, ya, di mana? Enak ya, dia tuh. Tonton aja, goyang jalan jadi kalau. Awan, awan, awan. Jangan lawan. Ah, jani, jani, semua anak, bagi desa, ya, enak gitu. Dong si, dong si Rio berdiskusi. Matane sila lawan sila jalan. Wah. Oh. Wah. Ya. Kalau masih ngane. Wah. Wah, dia orang tuh. Ya, orang lihat lah, jitlu, siu jitlu. Alam kelilih. Dados kelilih, kalau mau bertanya. Mara montal kawisésané, mara montal. Mara ke pasar. Wow, parang, parang, rere, roro. Waduh, anak-anak kuwi anak-anak di Calonarang. Risa dah kalau nu anak kedua apa tuh? Anak ini kapan sih tuh? Suara. Ya. 200. Woi. Panca Durga kelarang di Calonarang. 200, 55, 55. Manusa yata menade wamacana. Lah makiatah kena yata kang suka-suka boy sanjang. Laya di kanan sira Panca Durga wiparya ngelarakan di kanan kawiyanan. Panca Durga, oi, Calonarang. Rebut, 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 maju segala rebut. Awan, awan, yang limo. Rebut, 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 rebut. Awan. Liak paran Madu Segara. Eh, kita Panca Durga. Lah mangké papakana kawisésaning ulun. Singgih. Lima lawan lima. Wah, Wanaspati Raja yang temolah kata kuasa. Madu Segara! Madu maning kang Wanaspati Raja! Madu maning kang Kala Ludra! Madu maning kang Panca Déwata! Iya, Panca Durga kita. Iya, teki ngaran sira Wanaspati. Apan pajrawan dira Batara Siwa ngene. Wenang iya tengah kelunggaran Batara Siwa. Anak ngaran tengah kena ngaran. Wah, ayo kita bawa aja. Makan aku ada yang iya tuh. Ada. Lanjut. Kéné, kéné. Wah, kadiang apa? Apa ini? Wah, kadiang apa di kanan buka yuk kaki. Wéh, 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 tangi, tangi. Tangi. Nah, bangun, bangun. Nah, duh, duh, duh. Waduh, sekarang punya dia. Nah. Ayo, sakti wikarya. Sakti, sakti saja. Aweh panugrahan Hyang Hyanging Betari Bukalanca. Mangkenan, waduh pindona kena, rikanan muka ya mati. Oh, biyen lagi mesiap. Lawan, lawan. So. Banyak sado. Iya. Bisa berubah, bisa berhari. Oh, lanang. Ya, lanang. Dados keliling tangan bulan. Ya, ingin sekarang ayo darah. Redana dira Batari Durga yan wijil marwan. Duh, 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 di depan. Meme, Ratu Betari kan di depan. Ya. Oh, syukur kita Ratu. Wah, iya, apa perang anak calon anak. Rere, nang rere, nang siap ide wole. Cening calon. Ayo kita ngelarang ketika naksir panestian. Mengawe gati di kanang para swarga nana. Ini dia ada di terus. Lesuang, lesuang. Lesuang. Anak, jalan arah. Ning cening Calonarang. Don iya temangkana Brahmantian keluir sira Sang Hyang Agni amuruk marwataning swarga kawit panas. Nak kéngkén Déwa kadi kéto pedeh ki Déwané. Sansat cara api pun Sampun. Raosang jani cening, cening Calonarang sayang jegég Déwa. Lu masih ada menari ngacung. Ini Ratu, Ratu Betari. Wah, semua aturnian ring jengir Hyang Hyang Betari Durga. Titiang wantah nunas geng hampura, Ratu. Sukseka ring kanan sira Ni Calonarang. Duaning lintang sukseka, sempet manah titiang, Ratu. Dadi mangkana ri sadakala Ni Calonarang wara padanane lawan Madu Segara. Kasor ri kanan sira Ni Calonarang. Dados ri tatkala titiang mayuda sareng ipun Madu Segara. Bisa mani liak, Betari. Calonarang liak Desti mautama. Dadi ia kakasor dening wong sudara ngarani Madu Segara. Kocap titiang paling sakti di jagate kadi baos Betari sane dumun. Niki kengken adi ada Madu Segara sakti neng titiang. Sida ngalah tiang gitu, gitu. Oh, ri wau marang saturan sira anak jalan. Cening, cening, Calonarang cening. Ingkang satuan memeng. Né sing jana mula pelih ceningé. Mémé ngemang kesaktian Calonarang. Cening dadi guru ugi ngajahin manusané apang bisa ngliak dini di jagaté. Bener né. Ada sisia I Madu Segara ngujang cening sing ngajahin. Duh, pelih I Déwané, bener né Déwa ngelah ilmu, bang mémé ilmu, limbak ilmu dadi diané nganggon, duh, pelih I Déwané. Undang-undang guru kéngkén sing dadi cening lakar nolak nak madot melajah. Yén belog jelema di jagaté, ilang lakar kerta kesastrian sastra Saraswati né cening. Awin nak maguna dadi guru. Da cening kanti sing ngajin anak, guruné nak tanpa tanda jasa gitu cening. Sampun, sampun, sampai kayun, mantuk baos Ida Betari. Lah, akan suruh jadi rang suruh ibu tebaki. Jani? Apan ibu sayang lawan Kalaganjeng. Pinaka suluning para déwata. Lah mangkin bancut kawisayan ikanan sira Madu Segara. Nah, sayang ibu tekén I Déwa, I Déwa satsat pangalatur déwata jani lah cut bancut kesaktian Yai Madu Segara. Iya, iya, ngelaraken ikanan sira badé solas mangké pascatakenanane. Nah, kesaktian yo madan badé tumpang lola, solas, jani bin papat jemak ini. Wekasan kita sira Madu Segara. Mangaran I Rarung sisiantenane. Mapan kararung kesaktian ia bin papat, sut ia madan Madu Segara, madan ia jani Rarung. Nyak pada dadi sisian I Déwa, ia Madu I Rarung. Samakana, samakana lah iya mangkat kita nanak mangkat. Ayo, Brahmantia Marwata. Nah, gitu, gitu. Suksma sarira diaturanian. Suksma sarira diaturanian sira Ni Calonarang. Ya, ya, ning mangkana. Madu Segara. Enak prapta kita marane kang Ni Calonarang. Oh. Sisia andal kowe kadi. Wadah. Aduh, Déwa Ratu. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Wah, wah, Déwa Namo Kang Siwa Déwa Durga Pati Déwa yang larang di kanang pematian kan Siwa Pranadi Tuhan. Wong Tatu Déwa yang Sirmayang Mayang Kawang Sirtami yang Dewa Kau. Wong, wong, wong. Sis ngayah, ngayah makejang. Terus. Pedang kiri, ada. Lah, iya temang kiatlah kulawargan. Rebut gati di kanan sini. Apa nih? Saya sudah kan. Wah, wah, wah. Nah, nah, nah. Nah, nah, ci kéngkén to né. Pulas. Gitu. Kan cakap, kadon saya. Iya. Wah. Oh,